Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau hauv YouTube hauv no na yom. Hnub no kuv kuj yuav los qhia ib tug tshuaj zoo mob kav phob rau peb sawv daws tau coj pais ua noj na, pab peb tus kheej yom. No ces kuj yog ib tug tshuaj uas yus nrhiav noj yooj yooj yim xwb, nws tsuas yog muaj paj dawb thiab muaj qe xwb. No kuj yog ib tug tshuaj uas kuv niam ib txwm ua ua rau peb noj puag thaum peb me me ais loj loj li no na. Ces lub sij hawm uas yus hnov tias yus mob plab, mob kav phob me ntsis no ces kuv niam ua li no rau peb noj xwb ces nws kuj pab tau zoo heev thiab kuj ua rau yus loj li no los yus kuj tsis kheev yuav mob kav phob es kom nws loj loj ib zaug li na. Ces kuv thiaj li xav coj los qhia rau nej sawv daws, rau tej tug uas nws kuj tsis muaj nyiaj mus yuav tshuaj kis kis coj los noj, los yog tej tug tub kawm ntxhais kawm es nej tuaj nyob deb niam deb txiv es noj mov tsis raws sij hawm los yog hais tias tsis muaj nyiaj yuav tshuaj noj na yom, ces nej kuj ho tau mus xawb xawb ntawm nej tej qab vaj tsib taug coj los ua noj pab nej tus kheej na. Tus tshuaj zoo mob kav phob ntawm no ua noj lub sij hawm uas thaum twg koj hnov hais tias koj mob mob plab tshaib los koj me ntsis mob kav phob tsawv tsawv ntawd lawm ces koj mus ua coj los noj na yom. Txawm tias koj mob loj loj lawm los koj ua noj los koj yuav tsum nquag nquag noj tas li. Noj ces yuav noj sawv ntxov tav su tsaus ntuj los tau na. Ho yog tias koj tsis muaj sij hawm koj yuav ua noj sawv ntxov thiab tsaus ntuj xwb los yeej tau tib yam nkaus na yom. Ces koj yuav ua noj ces koj yuav tsum noj ua ntej yus yuav noj mov na yom. Koj noj ua ntej li yus yuav noj mov li ntawm pab mam li 30 nas this ntawd na. Ces koj noj tag ces koj mam li noj mov rau los tau. Ho yog hais tias koj tsis muaj sij hawm ua thaum ntxov ntxov koj yuav noj tshais ntawd ces koj noj tshais tag lawm ces kom ib sim lig lig koj hu xwm tias koj cov mov nws nyoj tag lawm ces koj mam li ua tus tshuaj no coj los noj los yeej tau ib yam nkaus na yom. Yog hais tias leej twg twb mob kav phob loj loj lawm es ho los noj tus tshuaj no no ces koj yuav tsum nquag nquag noj thiab noj kom txog thaum uas koj hnov tau hais tias koj tsis mob kav phob lawm ces koj mam li tsum na. Ho yog tias koj yuav noj kiag ib pluag ob pluag xwb koj yuav kom zoo ces tus tshuaj ntawm no nws tsuas yog noj lub sij hawm uas thaum yus tab tom pib yuav mob kav phob es yus noj pab rau kom nws tsis txhob mob kav phob loj loj xwb na ces yuav kom ua rau nws zoo kiag sai sai li ib hnub ob hnub ntawd xwb ces nws yeej tsis zoo sai li ntawd. Tab sis kuv twb los qhia ib tug tshuaj zoo mob kav phob tso rau hauv kuv tus YouTube hauv no lawm thiab. Es koj ua kiag noj kiag ib pluag ob pluag xwb ces kom nws zoo kiag tu qab hlo na yom. Ces yog tias leej twg ho mob loj loj es ho xav ua noj thiab no los kuj ho nkag mus saib hauv kuv tus YouTube hauv no es seb coj mus ua noj seb nws ho pab puas tau nej na. Hais txog ntawm tus paj dawb ces koj yuav tsum de tus paj dawb kom nws de qhov mos mos xwb na yom, ces de txij li ob daim nplooj los yog peb daim nplooj ntawm lub ntsis xwb, tab sis koj yuav tsum de ua tus kab kom nws ntev ntev na yom, vim tias ib pliag ces koj yuav siv es tus pas coj los tais cov kav coj mus ci na. Ces yog ntawd ces koj yuav tau dam tus kav los kom ntev me ntsis li no na. Ces koj lub sij hawm koj coj los ci ces nws thiaj li tais tau na. Thaum koj dam tau lub ntsis paj dawb los lawm ces koj muab nws coj los tais ua ib rhais li no ces coj los txhiab ntawm qhov cub na yom. Koj txhob muab nws hlawv ntawm lub ntsis pob taws na, vim tias nws ua rau nws tsw tsw pob taws thiab, ces koj yuav tsum muab nws txhiab txhiab ib yam yus ci nqaij, ces koj muab txhiab txhiab kom nws cov ntsis nkig nkig ces koj mam li tsum na. Thaum lub sij hawm uas yus muab cov ntsis paj dawb coj pes txhiab txhiab es nws nkig nkig ntawm lub ntsis na yom, ces yus yuav muab ib lub tais coj los ces muab nws cov ntsis ntawd coj los mos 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 cov uas nkig nkig ntawd kom nws poob rau hauv lub tais na. Ces thaum yus mos cov nkig nkig no tag rau hauv lub tais lawm ces yus rov qab coj pes ci dua. Yus ci ci kom nws rov qab nkig nkig ces yus muab coj los ua li no, coj los mos mos li no rau hauv lub tais kom nws tau txaus rau yus noj ib pluag na, ces yus mam li tsum na. Thaum uas yus mos tag li no lawm ces yus kav tias seb nws puas tau txaus yus noj yom, nyob ntawm koj seb koj yuav noj ntau noj tsawg xwb. Cov no ces koj noj ntau los haj yam zoo xwb na. Ces koj kab hais tias txaus koj noj los lawm no ces koj mam li muab coj los xuab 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 kom nws mos mos li no. Xuab kom mos mos li no ces koj mam li mus ci qe na. Ci ces koj maj mam dov lub qe, dov rau sab nraum qhov tshauv xwb, koj tsis txhob rau taws loj loj thiab tsis txhob dov rau lub ncaig na, ib tsam ces lub qe tawg na. Ces koj muab qhov tshauv sov sov, koj hlib qhov tshauv ces kom nws sov sov xwb ces koj maj mam coj los dov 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 es kom kab hais tias nws siav kiag ib txheej ncig lub qe na, ces koj mam li tsuv na. Thaum uas koj ci tau lub qe siav lawm na, ces koj muab coj los ntxuav dej kom huv huv na yom. Ces koj muab coj los tev ces nws yuav khov ib txheej ncig lub qe li no na. Tsis txhob ua siav heev heev thiab, koj yuav tsum ua kom nws khov kiag ib txheej dawb vog ncig kiag lub ntug sab nraum no ib txheej nyias ntsais li no xwb na. Ces kom sab hauv tseem nyoos nyoos li no na yom. Yog tias leej twg noj tau nyoos tshaj no no los kuj ho ua kom nws tsis txhob khov tuab tuab no yom. Ho kuv noj tsis tshua tau nyoos npaum li no no ces kuv yuav ua tau nws ib nyuag siav zog na. Ces yus muab nws dig, muab cov ntug dawb dawb tim dig coj los pab xoom nrog cov kua qe daj daj hauv. Thaum yus muab nws dig coj los pab xoom tag rau cov kua qe daj daj hauv lawm ces yus mam li muab cov paj dawb coj los xyaw rau na. Yus muab paj dawb coj los xyaw ces muab paj dawb coj los do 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 rau lub qe ces kom cov paj dawb nws thawm rau cov qe ces yus mam li noj. Yog hais tias leej twg es ho noj tau no los kuj ho muab nws nchuav kiag rau hauv lub tais es sib do kiag ib npag ces mam li noj na yom. Ho yog tias leej twg noj tsis tau no los kuj ho maj mam rau ib yam es kuv noj no ces no mam li noj xwb na. Kuv ces kuv nyiam rau paj dawb rau kom ntau ntau yom. Vim tias noj ces yus noj qe nyoos nyoos ntawd ces rhiab rhiab caj pas ces koj rau paj dawb rau ntau ntau ces nws tsis tshua hnov rhiab caj pas na. Thiab paj dawb ces thaum koj muab nws ci ncig ncig lawm ces nws tsw tsw qab rog, nws tsis tsw paj dawb tuag na. Ces koj rau paj dawb ntau ntau rau ces nws hnov tias qab qab rog thiab nws tsis nyeem nyeem, nws tsis xeev siab na. Yog tias leej twg ho muaj muab kab phob es no kuj ho sim coj kuv tus xu ntawm no coj pais ua noj thiab seb nws ho pab puas tau nej na yom. Es coj pais noj los es nws ho zoo li cas no los kuj ho tuaj comment qhia rau kuv thiab, lwm zaus kuv thiaj li ho yuav paub nrhiav lwm yam coj los qhia rau nej na. Ces thaum kawg no kuj thov pab kuv like thiab kuv share kuv daim video no coj mus rau kom nej cov phooj ywg lawv tau pom thiab na yom. Thiab kuj ho pab kuv tiv tam kuv tus YouTube thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab na. Lwm zaus kuv muaj lwm yam coj los qhia nej los nej thiaj li tau yog tus pom ua ntej na yom. Ces peb mam li sib ntsib dua. Tsis tau.